Les Davies. Ai, dyna'r targed unwaith eto yn uchel. Tuag at y Cwrt Cosby, Pearson. Taflydd un ôl mewn i'r canol. Brwydro am bopeth, Venables oedd na. A pan mae Venables yn llygadu gol, gall unrhyw beth ddigwydd. Dros y bar y tro yma, ond y foli, hanner foli. Venables yn ei chymryd yn gyflym, yn edrych am Smith. Yw Smith yn gallu achosi problemau. Mae'r cymorth yn cyrraedd. Y Bala am bwyllog. Nawr maen nhw'n disgwyl yn y canol. Maen nhw'n cywio am hon. Pwy sydd yno? I daro dros y bar mae'n mynd eto o ran y Bala. Les Davies yn dal i ben. Hayes ar y postyn pella. Oedd hi'n edrych o cyfle i Hayes. Y Bale yn mynd ar draws y gol. Burke yn y diwedd ar ymdrech dros y bar. Nawr de, maen nhw'n gwrthymosod o Davies sydd wedi edrych yn fywiog. Pwyso eto, Owen, Matty Owen. Derwyddon Cefn. Yn bygwth, Owen yn llygadu'r gornel ucha na. O, symudiad da, Piskorski yn ôl at Owen. A Matty Owen yn ceisio mesur i tua'r gornel ucha. A ddim yn bell chwaith nag oedd hi. Bala eto yn pwyso, os na gyfle fan hyn, y tîm cartre, maen nhw'n drwodd, am arbediad gan Jones. Am arbediad, Burke nawr, o bellter eto, mae'r gol geidwad yma yn cael eiliadau arwrol o ran Derwyddon Cefn, Burke ar ergyd. O sawl arbediad, ni'n mynd i weld. Gan Jones yn y gol, yn amser am un arall, y chwarae di dod i ben. A dewch i ni weld yr ail chwarae fan hyn, achos mae Michael Jones newydd cadw ei dîm yn y gêm yma. 7 llechen lan tymor yma. Burke yn ei tharoi. O, mae hwnna well yn credu. Dywyswch chi, pa'n yr arbediad gorau. Les Davies yng nghanol popeth, Burke yn disgyn. Ni'n dechrau agor i fyny. O ran y Bala, nawr maen nhw'n gofod rhithro nôl i amddiffyn. Achos mae Derwyddon Cefn yn cyflymu pethau. Rhediad cryf yn ceisio gosod i yn y gol. Davies oedd yno. Yr ymosodwr ifanc yma. James Davies. A ddim yn mewn. Chosi pob math o broblemau i Morris. Dechrau gol Les Davies yn mynd yn rwystredig. Gall unrhyw beth digwydd. Ond mae hynny'n digwydd. Felly fod yn gol. A maen nhw'n glir. Piskorski sydd drwodd i'r Cwrt Cosby. Syth at Morris. Midimu os na gyfle i Derwyddon Cefn. Y Bala yn ôl. Mae Hugh Griffiths yn dawnsio wrth ochr y cae. Oedd yn gwybod bod hwnna'n gyfle. Syth drwodd at Piskorski. Syth at Morris. Wel, Hayes. Yw Hayes yn glir. Dyw ddim yn cam sefyll. Mike Hayes i'r Bala! Wel, reit ar y diwedd! Mae Hayes wedi taro am ddigwyddiad ar boes tegid. Maen nhw'n gyd yn mynd i'r cornel. Ashton ar lawr. Dwi'n yn gallu credu'r peth. Colin Caton. Ddim yn dangos llawer. Ond rhaid bod tu fewn. Mae fe'n dawnsio. Mike Hayes, y prif sgoriwr, yn sydyn. Venables ar bas. Hayes ar cyfle. Ac un eiliad berffeth yn gwahanu'r ddau dîm yma. The blood pressure was high there going into the last few minutes, but it was great the way we scored. But you know, we should have put the game to bed in the first half, and you know, we made it difficult for us. But you know, we can't keep waiting for last minute winners like that to win games. We've got to do it more convincingly, and we've got to score more goals in the first half. And you know, their goalies kept them in it in the second half as well. But we had enough chances and quality chances to have taken before that. Wel, Hugh, mae'n hyn ysrydaf, ond mae'n gêm greulon iawn weithiau. Beth oedd eich teimladau chi ar ôl y gêm na? Ie, dwi'n greulon. Na, dyn ni wedi gweithio'n galed heddiw. Ac i ildio gol yn diwedd, mae'n dim bach yn siomedig, ond dyna beth gan ti quality amdan. Mae Hayes yn chwaraewr dda, ac dwi'n meddwl falle hwnna oedd y gwahaniaeth yn diwedd, dim bach mwy o quality yn y final third, ond na, dyn ni dal ati, siomedig, ond dyn ni gael canlyniad da wythnos diwetha. Dyn ni wedi chwarae'r weddol heddiw, ac symud ymlaen rwan. And you're up to second place. Not a bad way to start the weekend. And does that put the pressure on everybody else?
Yeah, it's always difficult. You know, last season and the seasons before, we've always played after teams have played on the Friday night, and it puts pressure on you. So, you know, we haven't really played well as what we can do this season. But with lads back now, Caden Smith's getting his fitness levels up, Rob Pearson's getting his fitness levels up. You know, if we start playing well, we'll be a real threat to the second position. But we have to be a little bit better than what we were tonight. But, you know, we've defensively been strong. Ashley Morris has not made a save in the game, but we need to take our chances, otherwise we'll be punished. A hyd yn hyn, mwynhau yr hanner eich? Mae'n ffantastig, di. Dysgu di pethau, dysgu di'r gêm nesaf yma. Chweched, dyn ni'n mynd i gorffen, so dyn ni'n mynd i wneud yn well yna, ond paratoi at y ddau gêm nesaf ac ymlacio, a trio chwarae nebyn y tîm y mawr yma. Mae'r boys yn siomedig yma, mae wedi colli heddiw. So maen nhw wedi dod ar lot, ond dal ti. A gewch chi fwynhau'ch penblwydd ar ôl cael y gêm mas y ffordd nawr o leia. Pen bydd apus i ddod. Diolch yn fawr i chi boys. Diolch.